Apakah prinsip-prinsip yang terdapat pada surah pertama dengan surah terakhir? Hadirin dan hadirat, kaedah dalam bahasa Arab atau di kalangan orang-orang Arab, bila sesuatu yang diawali pada awalnya kemudian diulang lagi pada akhirnya, menunjukkan dia paling mustahab. Ustaz buat contoh. Pertama-tama, al-muttaqin disifati oleh Allah. Sifat pertama, alladzina yu'minuna bil ghaib. Dan sifat terakhir kelima, wabil akhirati hum yuqinun. Betul tak? Setuju tak kalau Ustaz katakan bahawa syarat untuk jadi orang yang bertakwa ini, pertama akidah, akhir akidah. Iman pada ghaib, betul tak itu pembahasan akidah? Beriman pada hari akhirat, betul tak itu juga pembahasan akidah? Dalam azan, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, juga diakhiri dengan Allahu Akbar, la ilaha illallah. Betul tak? Allah Maha Besar, tidak ada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Pada penghujungnya juga diulang sekali lagi, Allah Maha Besar, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Allah. Contoh lain lagi, iftahu sima sibyanikum biqauli la ilaha illallah. Bukalah mula-mula pendengaran babymu yang baru lahir, la ilaha illallah. Akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah. Siapa yang terakhir sekali ucapannya menjelang maut, la ilaha illallah, dia layak masuk syurga. Betul tak? Kita berawal dengan la ilaha illallah pendengaran kita, dan kita ucap juga terakhir ketika wida' dunia dengan la ilaha illallah. Ringkasnya, sesuatu yang apabila disebut awal diulang lagi pada akhir, menunjukkan dia sangat mustahab. Setuju? Setelah beberapa contoh tadi. Kata beliau, banyak orang atau manusia yang tidak memahami prinsip ini. Kata beliau, Allah Subhanahu wa ta'ala sebut Rabbin Nas. Makna Rabb ada 5. Khaliq, Maha Pencipta. Khaliq, Rabbin Nas, boleh tak membawa kepada makna yang mencipta manusia? Malik, yang memiliki manusia. Hafiz, yang memelihara manusia. Mudabbir, yang mengurus dan mengatur manusia. Murabbi, yang mendidik manusia, yang mengatur manusia. Selanjutnya kata beliau, cuma masalah Allah mencipta manusia, memiliki manusia, memelihara manusia, mentadbir manusia, semua manusia percaya. Beliau menambah, percaya Tuhan sebagai mencipta manusia tak cukup kalau tidak diikuti dengan keyakinan bahawa diri ini milik Allah. Itu sebab diawali dengan Malikin Nas. Sesuatu penciptaan tidak akan sempurna, kata beliau, kalau tidak diikuti dengan pemilikan. Betul tak? Ada orang karang buku, ada orang buat kaset, ada orang buat CD. Tiba-tiba orang lain ambil keuntungan dengan cetak rompak. Betul tak? Sepatutnya yang menyusun, yang mencetak, yang menulis, yang mengarang, yang buat, betul tak dia yang paling utama untuk memiliki? Orang lain boleh memiliki tapi minta izin lah.
Betul tak? Paling kurang bayarlah royalti jerih payahnya. Apa sebab kata beliau? Sebab sesuatu yang apabila dia yang mencipta, dialah yang paling layak memiliki barangan yang dia cipta. Inilah rahasianya mengapa Rabbin Nas diikuti dengan Malikin Nas. Kita ada mat. Okeylah, sepintas lalu macam kita yang memiliki, sebab kita yang bayar royalti, kita yang bayar gaji, tiba-tiba mat lebih patuh kepada jiran daripada ownernya. Betul tak? Tak patut. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, jangan dikira diri kita ini milik kita. Diri kita adalah milik Allah. Oleh sebab itu, bila Allah Subhanahu wa taala panggil miliknya, kita tidak boleh sampai tidak reda. Itu sebabnya bila ada kematian orang yang kita kasihi, anak ke, suami ke, isteri ke, kita hanya disuruh supaya ucap inna lillah. Apa makna inna lillah? Kita semua milik Allah, wa inna ilaihi raji'un, dan kepadanya kita semua akan balik. Jangan kira diri kita ini kita yang punya. Oleh sebab itu suka-suka hati minum racun. Oleh sebab itu bila Fras suka-suka hati terjun dari tingkat 10, kononnya aku punya diri, aku berhak buat apa yang aku suka. No. Sebenarnya diri kita milik siapa? Milik Allah Azza wa Jalla. Okey. Andai kata sampai ke peringkat ini pun manusia belum lagi sempurna. Dia tahu dirinya dicipta oleh Allah. Dia juga yakin dirinya milik Allah. Masih belum sempurna apabila dia tidak sembah Allah yang Maha Esa. Di sini rahasianya ilahin nas. Apa makna ilah? Tuhan yang berhak disembah. La ilaha illallah. La, tiada. Ilaha, Tuhan yang berhak disembah. Tiada Tuhan yang berhak disembah illallah, melainkan Allah. Oleh sebab itu bila la dibuang, illallah dibuang, tinggal hanya ilah. Apa makna ilah? Tuhan yang berhak disembah. Betul tak? Tolong ulang. La ilaha illallah. Apa makna la? Apa makna ilah? Illallah, melainkan Allah. Bila la tiada, dibuang. Illallah dibuang, tinggal hanya ilah. Ilah membawa makna Tuhan yang berhak disembah. Oleh sebab itu makna ilahin nas, Tuhan yang mesti disembah oleh manusia. Oleh sebab itu sekedar meyakini dirinya dicipta Allah, hatta dirinya milik Allah, tapi bila Allah tak disembah, neraka tempatnya. Boleh faham? Pemahaman macam ini Ustaz melihat cukup mendalam. Orang yang selalu masyarakat kita kata sesat, Muhammad bin Abdul Wahab. Ustaz bukanlah ta'assub dan fanatik beliau, tapi tulisan beliau sangat dalam. Betul tak? Hadirin dan hadirat sekali lagi, surah pertama Al-Fatihah, ada tak Rabb, ada tak Malik, ada tak Lillah. Sifat yang sama disebut oleh Allah pada penghujung. Tolong ulang. Rabbin Nas, Malikin Nas, Ilahin Nas, membawa makna sekedar meyakini Allah yang cipta kita, Allah memiliki diri kita, masih belum cukup lagi. Itu sebabnya hadirin dan hadirat, sama ada kita setuju atau tidak setuju, kita cenderung pada pandangan yang mengatakan tauhid terbagi kepada 3. Masih ingat?
Tolong ulang, tauhid rububiyah, tauhid asma wa sifat, tauhid uluhiyah. Uluhiyah maknanya dari perkataan ilah. Uluhiyah iaitu keyakinan hanya Allah saja yang layak dan berhak disembah. Hadirin dan hadirat, kita umat Islam dengan non-Muslim, ada tak persamaan dalam tauhid rububiyah? Ada tak? Rububiyah. Bila mereka ditanya siapa cipta langit bumi, turunkan hujan, menghidupkan dan mematikan, mereka juga jawab, maknanya mereka ada tauhid rububiyah. Itu sebabnya Allah berfirman dalam Al-Quranul Karim menceritakan tentang pertanyaan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada musyrikin Mekah. Tolong ikuti. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala in sa'altahum man khalaqas samawati wal ard la yaqulunna Allah. Apabila kamu tanya, hai Muhammad, kepada penyembah-penyembah berhala itu, siapa gerangan pencipta langit dan bumi, pasti mereka jawab, Allah. Tolong ulang. Wa may yudabbirul amr fasayaquluna Allah. Dan bila kamu tanya pada orang-orang yang menyembah berhala, siapakah yang mentadbir dan mengurus alam ini, mereka juga jawab Allah. Ustaz tidak mempertikaikan keputusan mahkamah minggu lalu. Non-Muslim di Malaysia tak boleh gunakan kalimat Allah. Itu urusan mereka. Tapi tanda tanya, macam mana dengan ayat Quran? Hadirin dan hadirat, itu pertanyaan Nabi kepada musyrikin. Hadirin dan hadirat, orang kafir terbagi berapa? Dua. Pertama kafir, ahli kitab. Yang kedua, musyrikin. Coba ikuti ayat pertama surat Al-Bayyinah. Lam yakunil ladzina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikin. Sesungguhnya orang kafir itu ada ahli kitab dan ada musyrikin. Berdasarkan ayat itu, orang kafir terbagi berapa? Dua, ahli kitab dan musyrikin. Kafir ahli kitab yang pernah dapat kitab dari langit. Apa dia ahli kitab yang paling popular hari ini? Yahudi dan Nasrani. Sebab Yahudi dapat kitab Taurat, Nasrani Kristian dapat kitab. Betul tak kedua-duanya turun dari langit? Mereka dikatakan kafir ahli kitab. Musyrikin pula selain Yahudi dan Nasrani, termasuk tak penyembah berhala? Termasuk tak hari ini Buddha, Hindu, Majusi? Termasuk tak juga pahaman animisme dan dinamisme di pertengahan Kalimantan yang percaya pada roh, semangat dan lain-lain? Termasuk tak ahli kitab atau musyrikin? Nah, hadirin dan hadirat, antara ahli kitab dengan musyrikin, mana yang lebih terdedah dengan Allah? Mengapa ahli kitab? Sebab mereka ada rasul, namanya Musa, ada nama Isa. Mereka ada kitab, ada Taurat, ada Injil. Tentu saja banyak menyebut tentang kuasa-kuasa Allah. Betul tak? Musa dan Isa pernah tak sebut kepada umat masing-masing agar menyembah Allah? Musa saja boleh bercakap directly dengan Allah. Oleh sebab itu, mana yang lebih kenal dengan Allah antara Yahudi, antara ahli kitab dengan musyrikin? Coba bayangkan, pertanyaan dalam ayat tadi, pertanyaan Nabi kepada musyrikin. Pun musyrikin jawab, Allah yang mencipta langit dan bumi. Maknanya,
Allah adalah menjadi keyakinan semua umat yang beragama. Kalaulah musyrikin saja jawab Allah, apalagi orang Yahudi dan Nasrani, betul tak? Sebab mereka lebih terdedah dengan istilah Allah. Hatta orang-orang musyrikin sebelum Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah, istilah Allah sudah terkenal tak di kalangan orang Arab jahiliyah? Sudah belum? Apa buktinya? Nama bapa baginda adalah Abdullah. Apa makna Abdullah? Hamba Allah. Betul tak? Hamba Allah. Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Jadi, kalau kita ingin jadi orang yang selamat dunia dan selamat akhirat, milikilah akidah seperti tadi. Jangan setakat percaya Allah yang cipta kita, Allah Maha Pengasih, Allah Maha Penyayang. Kita pada masa yang sama mesti banyak beribadat pada Allah. Dan bila dihubung kaitkan banyak beribadat pada Allah, mengandung makna pelupusan dosa. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, tolong ikuti, as-salawatul khams wal jumu'ah ilal jumu'ah wa ramadan ila ramadan mukaffiratun lima bainahun izajtunibatil kabair. Salat yang 5, Jumaat ke Jumaat berikutnya, Ramadan ke Ramadan berikutnya adalah penghapus dosa yang terdapat in between, selagi dosa itu bukan dosa besar. Oleh sebab itu tadi dapat maghrib, kemudian dapat isyak. Begitu dapat isyak, segala dosa in between terhapus. Begitu juga dapat isyak, dapat subuh, segala dosa in between terhapus. Cuma terbatas pada dosa-dosa kecil. Kecil saja. Adapun besar mesti taubat nasuha. Nabi pernah tak sebut bahawa barang siapa yang beruduk lalu dia basuh tangannya sampai ke pergelangan, maka berjatuhanlah dosa-dosa yang dibuat oleh tangannya sebagaimana jatuhnya air dari tangannya. Nabi juga menyebut apabila dia berkumur-kumur istinsyak dan istinsyar, berjatuhanlah dosa-dosanya yang dilakukan oleh mulut dan hidungnya sebagaimana berjatuhan air tersebut. Begitulah terhadap muka, tangan, kepala dan kaki. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga pernah bersabda, bagaimana pandanganmu wahai para sahabat jika kamu punya rumah di atas sungai, 5 kali rumah tersebut digenangi oleh air sungai, dilalui oleh air sungai, masih ada kotoran lagi ke dalam rumah itu? Jawab sahabat, tentu saja bersih sebersih-bersihnya ya Rasulullah. Nah, demikianlah peranan salat 5 kali dalam sehari semalam. Nah, barangkali kita belum dengar ayat atau hadis ini, atau ada yang sudah dengar. Daruqutni, hadis sahih. Iza qama abdun yusalli fawdi'at zunubuhu ala ra'si wa katifai kullama raka'a wa sajada fatasaqat, atau kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam. Apabila seorang hamba salat, lalu Allah letakkan dosa-dosanya di atas kepalanya dan di atas 2 bahunya. Apabila manusia berdiri untuk salat, idza qama abdun yusalli, apabila manusia berdiri untuk salat, yang tak mampu berdiri duduklah ya Pak ya. Yang penting selagi ada kepala dan ada bahu, barang siapa yang berdiri untuk salat lalu Allah letakkan dosa-dosanya di atas kepala dan 2 bahunya, kullama raka'a wa sajada tasaqat, ketika dia rukuk dan sujud maka berjatuhanlah dosa-dosa tersebut.
yang ada pada kepalanya dan dua bahunya. Itu sebabnya Ustaz anjurkan sangat bila rukuk dan sujud, patut tak kita lamakan dari biasa? Setuju tak kalau Ustaz katakan semakin lama semakin banyak yang berjatuhan? Betul tak? Makin lama makin bagus. Itu sebabnya kata Nabi, apabila salat tidak tumakninah, salat balik, itu kamu belum salat. Rugi. Belum sempat jatuh lagi dah bangun. Belum sempat jatuh lagi dah bangun. Itu sebabnya kita buat 8-3 ini better daripada 23 kalau ekspres. Tak sempat jatuh. Hadirin dan hadirat, Ustaz jadi terlupa. Ini tazkirah ringkas sebenarnya. Kita sambung esok insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okey. Okey, Ustaz, cuaca saya Kak Yati minta tolong jamaah doakan untuk saat-saat akhir cucu saya masa salat tarawih. Apa cucu yang macam maksud? Oh ya, minta maaf. Oh, Kak Yati forward, ya, datang daripada ya Ustaz juga. Sebenarnya hadirin dan hadirat, satu orang jemaah kita yang tetap, Pak Izzat dan isterinya Siti Hawa, cucu mereka sedang dalam ICU. Ustaz dari sini cadang akan pergi ke Gleneagle. Beliau sangat didapati, kalau tidak salah, ususnya berbelit, baby yang baru lahir. Menurut doktor pula biasanya tidak lebih dari seminggu umurnya. Namun demikian kita doa bersama, sebab Allah Maha Kuasa. Betul tak? A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna natawassalu ilaika bi asma'ikal husna wa sifatikal ula wa a'malina salihah min qira'atina al-ayatil qur'aniyah wa hudurina fi hadhihi tazkirah an tunazzila alaina ar-rahmah wal barakah wal maghfirah wa shifaa'i an kulli da' anna jami'an wa an cucu Pak Izzat Siti Hawa khasatan birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, kami bertawassul kepadamu melalui nama-namamu yang mulia dan sifat-sifatmu yang maha tinggi. Dan kami juga bertawassul melalui amal-amal saleh kami seperti bacaan kami ayat-ayat Quran dan salat kami tarawih dan witir, serta kehadiran kami dalam tazkirah atau majlis ilmu ini. Kiranya Engkau limpahkanlah kami kepada kami semua rahmatmu, berkatmu, ampunanmu, taufikmu, keselamatan dan kejayaan, dan sembuhkanlah ya Allah segala bentuk penyakit yang kami alami masing-masing, khasnya penyakit cucu Pak Izzat dan kakak Siti Hawa yang dalam masalah. Sembuhkanlah penyakitnya ya Allah birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, andai kata di sisimu umur baby tersebut memang pendek, kami para jamaah juga keluarga reda Engkau ambillah ya Allah, supaya ia tidak lama menderita. Tapi apabila di dalam takdirmu umurnya panjang, cepatkan sembuhkan penyakitnya ya Allah, sebab tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Azhibil ba'sa rabban nas ishfi anta syafi la shifaa illa shifauk shifaun la yughadiru saqama. Ya Allah, ya Tuhan kami, tidak ada kuasa yang dapat menyembuhkan penyakit kecuali hanya Engkau. Kesembuhan yang tidak meninggalkan cacat, cedera dan rasa sakit, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahirabbil alamin. Cuma Ustaz ingin sedikit tambahan, boleh?
Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menyuruh kita, aksiru arba'a khisalin fi Ramadan. Perbanyakkan 4 perkara dalam bulan Ramadan. 2 perkara kamu sangat berhajat kepadanya, dan 2 lagi bila kamu lakukan Allah reda padamu. Ustaz ulang, perbanyakkan 4 perkara dalam bulan Ramadan. 2 daripadanya kamu sangat berhajat kepadanya, iaitu mohon reda dan syurga Allah. Selanjutnya minta dilindungi dari murka dan neraka Allah. Adapun 2 berikutnya bila kau lakukan Allah reda padamu, iaitu la ilaha illallah dan istighfar. Itu sebabnya kita dapati atau amalan yang paling bagus khasnya duduk di antara tarawih tadi. Ustaz anjurkan berdasarkan ini banyak-banyaklah membaca astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Tambah lagi la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir, atau yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Betul tak ada 2 itu, istighfar dan la ilaha illallah? Istighfar panjang, la ilaha illallah yang panjang. Kalau astaghfirullah, la ilaha illallah juga boleh, tapi yang panjangnya tolong ulang sekali lagi. Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli syai'in qadir. Adapun 2 perkara yang kita semua berhajat kepadanya, tolong ikuti doa yang diajar Nabi. Allahumma inni as'aluka ridhaka wal jannah wa a'udzu bika min sakhatika wan nar. Maksud Ustaz bukan hanya tarawih witir ya, sepanjang hari dalam bulan Ramadan. Malah bagus tak di luar Ramadan juga kita baca? Apalagi Nabi pernah bersabda, tolong ikuti, qala syaitan halaqtun nasa bizzunub wa halakuni biqauli la ilaha illallah wal istighfar. Kata Nabi, syaitan pernah berkata, cara aku membinasakan manusia dengan menyuruh mereka berbuat maksiat. Cara syaitan membinasakan manusia dengan menggalakkan mereka buat maksiat. Selanjutnya pengakuan malaikat. Tapi cara manusia menghancurkan aku adalah dengan la ilaha illallah dan istighfar. Ada persamaan tak? Dari satu sisi la ilaha illallah dan istighfar membuat Allah reda. Sisi yang lain kita baca la ilaha illallah dan astaghfirullah membuat syaitan hancur. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.